Tervist! Täna me jookseme Eesti linnade tänavaid. Me oleme Räpinas, ehk me jookseme Räpina linna tänavaid läbi. Räpina pigem suht väike. Käinud olen siin kaks korda Võhanda maratoni pärast. Loodetavasti suudan siis kõik tänavad joostest läbi teha. Aga tutvustan teile siis uut asja, mis siis linnade tänavate jooksmise juurde teen, on bingo. Meil on siis 9 asja, mis ma pean kindlasti ära tegema. Nendeks siis on kõik tänavad läbi joosta, rääkida ühe kohalikuga, sööma minna kuugi heasse kohta Räpinas, ujuma minna. Siis igast linnast, mis ma olen läbi jooksnud, ma olen ostnud külmkapi magneti, et leida Räpina külmkapi magnet. Siis võtame ühe tänava, näiteks Pärna, ja siis pean Pärna tänava üles otsima. Ja seda ma hakkangi iga kord, kui ma järgmine kord võtan mingi uue linna, siis ma pean uuesti Pärna tänava üles otsima. Leida Räpina Lasnamägi, eks ma kunagi räägin siis täpselt, mis see tähendab. Siis teha pilti kõikide Räpina vaatamisväärsuste juures. Ja viimaseks nagu ikka kirjutada siis Räpina niimoodi, et seda on GPS-et näha. Klaus on ka minuga, alustame siit saadioni juurest. Jah, ongi, paame kellad käima ja tavi! Kilt sai just täis. Võhanda jõgi läheb Räpinast läbi, seda me saame vist mitu korda täna ületada. Ja esimene Räpina läbi silt paistab juba. Nii et noh, väga hea, lähme edasi. Väga hull, Räpina suurime tõusvatsas arvatavasti. Tiski rada paistab, mingi väli jõusaal. Siis on jõgi, jumal ilus koht. Üks bingo asi saab vist tehtud, ma arvan, et see näeb välja nagu Räpina Lasnamägi. No offense, arvatavasti ma ise elan Otepää Lasnamäel, aga igas linnas on oma korterid, kus on kõrvuti hästi palju kortereid. Ja ma arvan, et see on siis Räpina Lasnamägi. Nii et jah, bingo oli üks tehtud, paneme edasi. Storin, see on hea küsimus. Vee torn või? Ui jummel, ma normid teematasin ju. No nii, tund tehtud, mingi 11 kilometrit, esine paus. Klaus läks siis Räpina Maximasse ja ise panin autost, võtsin joogi, panin pundi täis. Need ongi kiire puhkus siin, hea varjus olla, sest suht kuum on, et palju peab jooma. Tere, ma olen Martin. See on Jack Cass ja täna me hüppame Räpina sellest purskkaevust üle. Ei saa! Lahe, lahe, lahe! Tere! Tere! Vaatame säärsuse või midagi. Ujuma minna. Milline rand? Võhendus sa? Jah. Okei, okei, siis me saame äkki pärast minna. Klaus, mis arvad, mis me leidsime? Bingo, üks asja on täis. Mille me leidsime? Pärna tänav! Vedasid nägin, ühel majal oli peal kirjas Pärna tänav. Siit me täidame tänav otsa ja pöörime ümber. Saame seda Pärna tänavat nautida pikemalt ikka. Aga bingost jälle üks asja tehtud. Kaameramees jäi puhkama, aga ma korjan neid silte edasi. Tundub, et väga palju pole jäänud. 20 kilometrit on tehtud. Teie jaoks kohe, minu jaoks päris pikad rõvedad tänavad. Vihkan oja tänavad lihtsalt sirge ja kuskil ei viinud, vaid pidi täpselt samad teed pida tagasi tulema. Ja see oli reaalselt mingi kilometr pikk. See oli pürs rõve. Väga ilus vaade Räpinale. Kirik paistab, sinna varsti lähme. Enne ma tahan vist olerõksist juua ja süüa. Ilvusti vaatades mu kaameramees Klausike vistub seal silla peal, lähme otsime tülesse. Aga jah, pärast lähen sinna ka ise võima. Antke mulle lihtsalt midagi magusat. Tupla, tupla küll hästi. Nüüd teeme nüüd siis. Jookseme, jooksen kõik Räpina tänavad läbi. Tirukud käes, jah. Ei, tirukud ei jookse, üks ei võinud kaek kese olema. Jaa, jookseme, 26 kilometrit on tehtud. Söödud, värki, möllatud, kohe siin samas on kirik.
Ehk siis Bingosse läheb kirik ära, teeme pilti. Täitsa ilus kirik. National Geographic, väga ilus. Loss juba paistab. Ma ei tea, kas see on lubatud. Nii et Räpina politsei palun ära võtta mind kinni. Aga see on siin leitatud, siis ikka tohib ju. Oi kui elus! Siin ma käin suht tihti, siin on hea. Varjus olla, kui päiksepaistel ilm on mõnus sõike koht. Siin mul aednik ise, ma isegi ilmselgelt ei kasvata neid, aga siin mul jah, need võõrasemad ja kukernupud. Ekstra tööd, lähme jookseme siis selle, ma ei tea, lossi mõisapargiga läbi. Seal on see Tartu maraton, mis Tartu maraton, oh my god, nii palju jooksin. Tartu maanteega, mis oli väga pikk ja raske. Rappina, I'm the school! Ja nüüd selle tänavaga saabki kõik tänav tehtud. Siit on siis vaja lihtsalt koju saada ja meil on vaja staadion leida. See pole küll raske, sest me parkisime sinna kõrvale, aga seal teeme siis Rappina. Lõpuks on aeg teile kaarti nüüda, 32 km, 3,5 tundi koos pausidega. Vist ei üks tänav lõpupoole vahele, aga samas jooksime ka lossi pargisringi ja muidugi pingaruut oli vaja ära täita, kuigi nagu näha siis end tähega ma väga hästi hakkama ei saanud. Ilusest rannas ka, tuul arutust puhu peale kuulda, nii et palju ei räägi, lähme ujuma. Ujumiskäidud, lähme otsime siis külmkapi magneti. Paime riided selga, nüüd oleme ikka normaalsed isikud Räpinas, mitte mingi sportlased. Aga mitte kuskil üle, kõik pood on läbi kõnd ja ei ole. Oskad öelda, kuhu sööma minna, kus on mingi hea pizza või burger või mis iganes? Seal siit edasi minna konsumi juurde viib puurida pubi. Seal on isegi kui ütlen päris hea toit. Ja no ega ma väga kusagi muale käi seal bussijaama juures, on ka hea nagu söögi koht, aga samas noh. Nii ja okay, okay. Et puurida pubi seal konsumi juures, see on ikka minu arust nagu panikus käia. Okei, okay. No super, aitäh! No nii, tehtud. Kahjuks Bingost jäi siis magnet tegemata, aga proovin saada, nii et keegi kui Räpinast on, keegi siis saatle mulle please või midagi. Lihtsalt mul on vaja seda magnetit. Ma ütleks siuke tore väike linnake. Hästi pikad tänavad, hästi tüütad joosta, aga samas ilusid kohti ka. Mõnus. Aga ma arvan, et ongi kõik. Nii et kui video meeldis, pa like, subscribe, kelluke ja nägemist. Suusatan täna ja suusatan homme. TikTok vana, Chaneli komme. Olema puhas, ei pauguta komme. Vinske vana, ma liigutan norme. Suusatan täna ja suusatan homme. TikTok vana, Chaneli komme. Ei noh, Räpina on vallutatud sees. Tava ei tule. Ha ha ha.